negara miskin. Kita negara kaya. Anak muda kita tak merempat seperti Indonesia. Kalau Indonesia anak muda dia bagus, dia tak keluar negara untuk cari kerja. Kalau Gojek diteruskan untuk mengambil penumpang, dengar baik-baik kalau Gojek diteruskan untuk mengambil penumpang, saya akan mula berkempen dengan strategi yang baru. Ini fakta negaraku Malaysia. Sembang sana sini cakap besar, tak ingat dunia, tak ingat mati, kasihan rakyat Malaysia. Kelandangan di area Kuala Lumpur, siapakah yang salah di bab ini entahlah siapa. Yang salah adakah kerajaan Malaysia yang salah atau rakyat sendiri yang malas buat kerja? Nak ambil cara yang mudah tidur makan tidur, itulah fakta sesungguhnya negara Malaysia. Mantan Perdana Menteri Malaysia bilang orang Melayu rata-rata miskin. Kebenaran hari ini ialah di Malaysia ini orang Melayu tidak ramai dalam bandar. Mereka tidak berniaga dalam bandar. Mereka tinggal di luar bandar dan rata-rata mereka miskin di negara mereka sendiri, sedangkan orang yang datang daripada jauh menjadi begitu kaya. Negara miskin, itulah yang selalu menjadi gambaran masyarakat Malaysia kebanyakan terhadap negara Indonesia dan merasa mereka sudah di atas Indonesia serta sudah merasa kaya. Pandangan masyarakat Malaysia ini tentunya tidak terlepas dari bagaimana masyarakat Malaysia melihat masih banyaknya tenaga kerja Indonesia yang mencari kerja di Malaysia sebagai pekerja kasar. Akan tetapi, apakah benar masyarakat Malaysia yang selalu menganggap rendah orang Indonesia yang miskin, lantas di Malaysia yang sejak awal tahun 2025 ini menobatkan negaranya adalah negara maju yang sudah bisa menghilangkan kemiskinan seluruh rakyat Malaysia? Tentunya jawabannya tidak. Walaupun Malaysia telah menobatkan sebagai negara maju, bukti kemiskinan di Malaysia juga masih banyak, apalagi Malaysia juga dihadapkan pada permasalahan masyarakatnya yang harus bersaing dengan warga asing yang masih membanjiri Malaysia. Baik untuk lapangan pekerjaan ataupun usaha dari masyarakat Malaysia yang juga harus bersaing dengan perniagaan warga asing yang banyak melanggar undang-undang. Dan juga fakta kemiskinan masyarakat Malaysia juga masih dirasakan oleh masyarakat kalangan bawah di Malaysia. Saya tanya saja, sejak 65 tahun kita merdeka, raja-raja kita Melayu, Perdana Menteri Melayu, Perlembagaan Jaga Melayu, Hak Bumi Putera pun untuk Melayu, majoriti Menteri Kabinet Melayu, Singapura ditendang keluar demi Melayu, majoriti penduduk orang Melayu, majoriti penduduk orang Islam, tetapi Melayu yang paling miskin, Melayu paling terkebelakang, Melayu paling mundur. Kenapa? Adakah orang Melayu memang tak boleh memerintah? Adakah orang Melayu terlalu lemah sehingga kan Bumi Putera pun tak mampu ubah nasib mereka? Oh, atau salah kaum minoriti, salah kaum Cina? Boleh bagi pencerahan tak? Sebab saya tak faham kenapa kita paling miskin di negara kita. Bantu saya. Bayangkan di Sabah dicatat, disebut daerah yang termiskin 10 di negara Malaysia. Dari 10, 8 di Sabah. Apa dalam rancangan Malaysia ke-12 ini yang kita nak lakukan untuk membasmi, menoktakan kemiskinan di Kota Marudu, di Pitas, untuk memastikan supaya tidak ada kemiskinan, bukan hanya dari segi fisikalnya tapi dari segi sosial masyarakat cukup baik. Bukan setakat nak cerita duit tak ada antara anak sekolah, tapi kita nak panjat pokok. G apa dia? Saya dari Kota Kinabalu G4 sampai ke Kota Belud G3 sampai Kota Merudu 0G. Tak ada accessibility. Jangan kita bangga dengan data ekonomi, konon-konon inflasi 1.9%. Dia tahu kepada rakyat semua. Dia tak tahu pun 1.9% inflasi tersebut. Yang dia kata, pasal ini Menteri Kewangan kedua kata bagus. Tapi beras tak ada, nak makan pun tak ada. Kota Raja kena duduk sama-sama. Yang berhormat Larut, mohon pencerahan. Okey, boleh. Terima kasih Yang Berhormat. Saya sangat tersentuh hati apa yang diucapkan oleh Yang Berhormat. Saya sebagai ibu yang berada di kawasan pendalaman yang setiap hari melihat realiti hidup rakyat. Dan apa yang disebut oleh Yang Berhormat itu sebenarnya itu yang berlaku di bawah.
Walaupun kerajaan berbangga dengan angka inflasi 1.9%, sebenarnya rakyat tidak merasai. Sebenarnya hakikatnya kehidupan di bawah semakin berat dan terbeban. Saya ingin merujuk kepada satu akhbar Metro yang telah dikeluarkan pada 24 Ogos 2024 yang menceritakan bagaimana kisah seorang wanita yang dijumpai tidak bermayar di Taman Indah Sungai Abong, Johor, di mana di sisinya ada jasad ayah dan jasad adik OKU yang sudah meninggal dunia kerana kelaparan. Apakah ingin kita lihat dalam negara kita ini ramai lagi rakyat Malaysia yang mati kelaparan? Ini adalah satu kezaliman kepada rakyat. Jadi saya ingin pandangan yang berhormat tentang isu yang sedang melanda rakyat hari ini. Ya Allah, Kau tolong dan Kau bantulah negara kami ini. Kalau inilah kisah yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Tuan Yang, kalau inilah realiti yang berlaku di bawah sana, apakah ini merupakan musibah yang dilanda negara? Apakah negara ini sudah tiada barakah lagi? Kalau inilah tiada gunanya data inflasi, apa saja data ekonomi dibangkitkan. Tolonglah, bantulah. Kami hanya mahu menyuarakan rintihan rakyat. Bagilah apa saja bantuan kepada rakyat. Kami sokong. Bagilah yang sebaik mungkin. Jangan dizalimi rakyat di bawah sana. Tak payahlah kita bangga dengan angka-angka yang langsung tidak menyantuni rakyat. Bantulah secara adil. Jangan kita kira apa bangsa sekalipun. Jangan kita kira apa agama sekalipun. Bahkan penyokong ataupun pembangkang. Hinaan dan sikap merendahkan dari orang Malaysia kepada orang Indonesia ini pun berbanding jauh dengan fakta yang ada. Justru, para TKI yang datang ke Malaysia yang dengan kesungguhannya bekerja di Malaysia untuk mencari penghidupan yang lebih baik, banyak dari mereka yang sukses dengan hasil kerjanya dan dikirim ke Indonesia untuk membangun kehidupannya dengan membangun rumah bagus dan untuk mencukupi kebutuhannya. Tentunya, hal ini akan menjadi pukulan bagi masyarakat Malaysia yang sering memandang rendah para pekerja Indonesia yang ada di Malaysia sebagai pekerja kasar dan pembantu rumah tangga. Kisah TKW di Malaysia yang kini sukses bangun rumah mewah 2,5 miliar rupiah di kampung halaman. Ini dia cerita sukses dari seorang tenaga kerja wanita Indonesia di Malaysia. Wanita ini diketahui sudah lama kerja di negara tetangga yakni sekitar 30 tahun. Kerja kerasnya selama menjadi TKW pun akhirnya terbayarkan hingga dirinya kini bisa membangun rumah mewah di kampung halamannya di Pamekasan, Jawa Timur. Usai mengadu nasib di negeri orang, kini diketahui dapat membangun rumah mewah bertingkat. Wanita tersebut mengatakan jika dirinya membangun rumah mewah itu senilai 2,5 miliar rupiah dari hasil kerjanya di Malaysia. Setelah bertahun-tahun bekerja keras dan menabung, ia akhirnya mengumpulkan jumlah yang cukup untuk memulai pembangunan rumahnya, hingga membuatnya kembali ke desanya dengan rasa bangga dan semangat untuk mewujudkan impian tersebut. Kisah suksesnya ini diunggah pada kanal YouTube Faiz Selamat. Terlihat jika rumah yang dibangun oleh mantan TKW di Malaysia ini tampak mewah, megah, luas, dan memiliki arsitektur yang bagus. Rumah mewah tersebut pun memiliki 7 kamar di lantai bawah dan 3 kamar di lantai 2. Bagian menarik dari rumahnya adalah barang-barang dan sejumlah isian dari dalam rumah tersebut didatangkan langsung dari Malaysia, yang diantaranya berisi pintu, kaca, cat, hingga sejumlah barang lainnya sehingga menambahkan nuansa eksotis dan unik pada rumah.